Раҫҫей ҫарӗнче хӗсметре тӑма тивӗҫлӗ чӑваш ҫамрӑксен пӗрремӗш ушкӑнӗсене Канашран ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсене ӑсатма тытӑннӑ. Раштавӑн 31-мӗшӗччен пыракан призыв кампанийӗ вӑхӑтӗнче пирӗн республикӑран 1204 яша салтака илмелле. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енӗн хулисемпе районӗсенче 26 призыв комиссийӗ ӗҫлет. Ҫар комиссариачӗсенче салтака каякансен докуменчӗсене тишкереҫҫӗ, медкомиссисем ҫавӑнтах вӑл е ку ҫамрӑк ҫара юрӑхлӑ е ҫук тесе йышӑну тӑваҫҫӗ. Кӑҫал салтак атти тӑхӑнакансен йышӗ ытти ҫулхинчен сахалрах. Анчах ҫавӑнпа пӗрлех ҫӗршывӑн пулас хӳтӗлевҫисен сывлӑх тӗлӗшпе ҫирӗпрех тата пӗлӳ енӗпе вӑйлӑрах пулмалла хальхинче. Енчен те малтан салтака каякансен 18 проценчӗ аслӑ пӗлӳллӗ пулмалла пулнӑ пулсан, халӗ ҫак кӑтарту 20 процент таранах ӳснӗ. Ку вӑл кӗркунне Чӑвашран каякансен 49 проценчӗ режимлӑ ҫар чаҫӗсене лекессипе ҫыхӑннӑ. Тепӗр майлӑ каласан, вӗсене ҫарти вӑрттӑн тата питӗ вӑрттӑн информаципе ӗҫлеме шанаҫҫӗ. Ҫар комиссариачӗсенче ӗҫлекенсемшӗн ку ҫӑмӑлах мар пулӗ теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кашни иккӗмӗш ҫамрӑка режимлӑ чаҫе ямалла пулать-ҫке-ха. Игорь Поручиков, Республика.